pogwi pogwi bebak pogwi thangbai kha, nwng muitu rok manliya da? Maknwi no khibiwi nwng bahai khe thana muchung ya. Lebelengo sal phaikha hwnkhe nwng bahai khe bo bwkha bai nwng bahai khe khibi thana muchung. Nwng o nogo aswk o nukhungo chwng kwnwi uansuk laiwi bwkha babi laiwi chwng o nokno tanglaimani. Nwng bahai khe omo hai khe bo bwkha bai khibi thana muchung kha. Khabangni takhuk tei bukhuk chong, belai kheno uanama singcha mangpili kasai phaio kha. Haino hai Nokbar News mangpili bwkhak tei mangpili tubnani norokni bwswkango. Obo wngkha belai kheno lachima singcha, chwng society no, Tiprasa rokno obo hai kheno mwkhang soknani thanani naiya. Tamo hwnmale obole kwmajakha hwnkhe ma naituk laio do. Omo hai khe social media o rwkha hwnkhe se borokno naitugwi tikhlai mano. Jesa hachalo bisingo kharwi tong phano, buini bideso thang phano, Tripura no khibiwi buini bideso thang phano naitugwi tikhlai mano. Hai wngwi se social media o ma rwo. Tamo hwnmale obo hai mangpili rok belai kheno waire wai nukjagwi phaio, akaio. Tamo hwnmale society rokno, Tiprasa rokno naithokjakya, omo hai rokno rwmani. Hwnkhe hai phano chwngbo rwna muchungya twtwino rwnani ma phaikha, borokni nukhungni bisingtwi kobokmani bwkhaktwi tei naitukna nangmani bagwi. Abo hai se. Hwnkhe puilano mangpili norok nai tongnai rokno ang puilano nakar sano, nakar sanmani bisingtwi tamo hwnmale chwng phunuknai muchungya phano ma phunukha, phunukha hwnkhe se obo bongni samung chasinai pho. Koktwma wngkha chini takhuk Sohodev Debbarma bai Animika Debbarma iko nukhung khalaimani. Tongra do norok nukhung khalaimani iko. Norok nukhuna iko pala ekdom pillar. Hwnkhe yang iko. Obo iko pala do. Hwnkhe yang iko obo. Borokni thai obo nukhung gisti khalaimani, oro chalainani nwnglainani, orono bihik bwsa khlaiwi tongthok chathok tongwi borokni nukhungno kaham khlainani hinwi borok imang nugwi tongmani. Hwnkhe tabuk o nokno bebakno tin rok bebakno sap ukhak baiwi khiklai baiwi bebakno sap ubut khaibiwi tabuk oro tamo bolong se wngwi tongsio bolong. Tamni bagwi tai masa bwrwi Sohodev Debbarma tai masa bwrwi twlangwi Hyderabad o toling hai khe birwi twlangwi thangkha. Tamni bagwi bwsa khoroknwi no swnamwi rwkha, mwtai hai khe tabuk mwtai hai khe borokno swnam rwmani bisingo tabuk borokni kangkhung yathek raknani jorao no borokni tabuk porinani rwngnok kotor rogo porinani rwngnok rogo thanani borokni tabuk life tamo wngnai. Borokni life tabuk tamo wngnai, borokni thinango kolok kotor wngnani, porinani, rwngnok rogo tabuk siniwi kaham khe yapri barogwi tongnani tabuk kwmajak o lama rok. Hwnkhe obono chwng detail khwnalainai borokni khuktwino puilano. Bomo hai borokni khuktwi tamo sa? Puilano sagradi, nwng le tamo bini nana da kwlai? Ang ba bini nana ta. Bini nana? Sagradi nini suk. No kai phuru bobo hai khe kai phuru thon sim sagadi. Kai phuru hwnkhe bo o bwrwi school o porina thang do, Champanagar pori tong. Champanagar se? Pori tongmani bo, bo bai bahai khe malai laiwi twlang thangkha. Twlang thangkha khe hamjak laio hwnwi no borok. Oko nokha hornwi da hortam kwmai tongwi lai khe chwng rwtuk khe borok sok pai lai kha. Biyangni ni somari khe? O, wngkha, ayang wngkha ta Ambasa khulaini ta. Ambasa khulaini? Hwnkhe nini nwma nwpha bo kwrwi, wngkha kunu kurup kwrwi, chwng nokno kai maya. Hinwi ang hwnkha ta, hwnkhe no bo hwno, ang ama babuni jaga no ang phunugwi manwi. Hwnkhe ang parani borok, bebak para puro twlangkha, chini girsani borok twlangwi ang gari bhara 2000 rwui twlang thangkha bongno. Twlang thangkha? Twlangwi bong nogo thang salaikha, buma bupha bai ta. Buma kwrwi kaklaijak aphuru. Buma se kwrwi? Oma, kaklaijak mung to buma bupha bo. Buma bupha song bebak kaklaijak? Ta khe phailai kha. Aborok bo nahadi. Hwnkhe tamo wngkha, olo khe kailainani buphano bo chini nogo twi phaikha, twi phaikha khe salaikha, hwnkhe salaikhe chini para barini borok rok bo bebak twlangjak ta. Twlangwi aro bo salaikha, hwnkhe borok hwno tai tamo khaisinai, hamjak lai khe ba chwng kailai sinai. Hwnkhe je joto kisu chwng bebak pura khe kaio. Borok tamo rw phaikha, mangso 10 kg rw phaikha. Aswk no ekdom khusi khlai kailaimani. Kailaima ta. Hwnkhe kailaimani. Oroni se. Je kailai khe borokni nukhung bai tabuk norokni yakni mane nukhung mane mili laiwi hamjak lai no mane kailai lai kha. Mili laiwi kailai. Kailaimani bisingo borok bisi bwswkni yagulo obo hai problem wngkha. Naidi ta koi bosor kakhwna tabuk. Bwswk kakhwna. Koi bosor kakhwna. Bwsa khorok bwswk wngkha. Bwsa kwnwi, chwla masa. Prai no 10-12 bosor. 12 bosor kakha. 10-12 bosor kakha ta na? Bwsale, bwsale. O bwsa bo masa lengjak mama, kwlaijak. Bo phai bo bwsa bwtwi kaimani lengwi tongma poito se talphi kwrwi. Hwnkhe no tamo kha bo, yang bo tangwi chaphano rang rwphaiya, ako yang khe bupha bo hamya bwla phuru. Bupha haino kabjajao, nogo mairung kwrwi nukha bwsarokno. Mairung khokchai naharo, kisarok khe chalaijao, hwnkhe haikhe mang borok tonglai. Borok khe alka da chalai tongmani? Alka ta hwno, alka se chao. Hwnkhe o chwla khe mane samung rok khaiya, mairok chariya khe tonta bihikno? Bihikno chariya ta hai. Bini tongma se juda hwnkhe bo chariya ba khaisinai bwle. Hwnkhe no ayung borok Kumarghat o thangkha. Ayung Kumarghat o se kam da mano hwnwi. Hwnkhe thangkha, thangmani abo tamo kha tongwi khe aro rang rwphaiya. Hwnkhe buma bupha to chwng songkha ta. Tamogwi nini nwsala nong aro bo da phone khaiya, tangwi phaiya. Hwnkhe eko chwngno khe o chwla waisa waisa sahoro, aye nok wngkha ani sorkar nok mamani painani bagwi ang rang rohorwi tongo ayango hinwi sa. Hwnkhe buma buphano songkha khe buko rang lepsa pa rohorya. Hwnkhe no bini baji romti romti chwng thokai ta, thokai. Thokai ta. Hwnkhe no kuri, wngkha 6 mas ta 7 mas hwnkhe no bo bwrwino tubui phaikha bo aroni ta twi phaikha. Samno? O tabuk bo tai masa kwtal. Kwtal twi phaikha ta. Omo khe biyangni? Abo khe Raipasani. Gana gana? Bwsai khe Molsom. Amo bo kaijak da? Kaijak ya. Sikla da? Sikla da saimaya chwng bo. Bini saija naithokna nukha? Naithok, naithok nukha. Naithok wngwi twlangkha no ta. Mane tabuk bini saija naithok? Borok bini sai naithok manani. Bo bini hamjakma. Nwngno nukha? Tai masa bwrwino? Nukha. Na naithok nini sai? Naithok ya. Naithok ya? Sagra di, nwngno. Nwngno sagra di. Tamo khe norok nukhung gisti khalai tongmani yagulo tabuk omo hai khe wngnani nangkha. Puila khe o nogo tonglai tongmani no o nogo. Hinkhe bo ayang nogo thana hinwi thango. Hinkhe ano nogo kwlak thangwi bo ayango kamo thana hinwi thango. Norok oro tonglaikha di kamo thangnani ang thangmale bwrwi bai malaio. Bwrwi bai tonglaina hinwi aro no kamo no ogo tonglaio chalai wnglai tongphu. Hinkhe dara song sao ta bo ani mwnai ba aro bwrwi bai tong tong bwla thamsa khe tongwi tongo. Oko nokno bo nugwi khairokha bwla hinwi sao ta. Ayango thangwi oko Jirania bato thangwi bo chwngno rang bo rohorya, rang bo chalokya. Bwsarok bo mai bo ma chaya. Jirania bata bwswk tongkha, sal bwswk? Tongkha arono mas kwnwi kwtharo tos tongsokha na aro. Norokno rang chalokya? Rang wngwi chalokya? Ayang bwrwi tei masa kubuljak bai wngma bagwi bo rang. Tei masano se chalok tongsio, nono chalokliya ta? Bui rohorkha hwnkhe simsi ma chumu, buini kamung chumung bara rohorkha hwnkhe simsi ma chumu ang. Bwsarok bo amtwino. Tabuk norok tamo khe tabuk no saisa obo hai khe kwmai thangkha, kubun bwrwi twlangwi norok tamo khe chalai tongkha? Hai khe chalai ma tong, kosto mosto khaiwi bati rok bogwi no kisa misa khlaiwi. Bo amo hai khe mang, hai khe mang, hai khe mang tongwi kha. O bato o kam khai mang tongmang tongmang no. Abo hai khe mang bo nogo bo phaiya, rang puisa bo chalokya. Hai khe mang tongkha, o bwrwi bai mang tong tongkha. Hwnkhe tabuk nwsaino nwng tamo bobo hai tubuna da muchung, tamo khaina muchung, mane case FIR rok da khlaina muchung tamo? Lukurokno tamo kobokmung rwnai kwcharmung? Tabuk khe bo baira o se kharwi thangkha bwrwi. Baira bo jaga o? Hyderabad o. Hyderabad o? Tabuk tamo khaina muchung sadi? Bono ang case o khiklaina muchungo. Case o khiklaina muchungo? Hwnkhe ayangni Tiprasa tongnairokno nwng tamo kok kwcharnai, bongno romwi tondi, hai khe ba ano call khai hodi, omo hai rok da kobokna muchung? Ayang Tiprasa tongnairokno ta nukha hwnkhe tamo sana muchung bongno? Bongno ang kok kwcharna muchungma hwnkhe borokno case khiklaina bagwi kok kwcharna muchungo ta. Ani bwsakni je nuknai jotono omo hai khe nukha hwnkhe satung borokno yango phagona bagwi. Masa ma nangya mamang saldino omo hai khe mamang rang puisa bo kwrwi, wngkha bo kwrwi. Abo hai khe mang tongkha mas mas kwrwngwi. Belai kheno uanama singcha mangpili kasai phaikha. Obo haino tabuk Hyderabad o Tripura no yakarwi Hyderabad o kubun bwrwi bai thangwi tongthok chathok wngwi tongwi jajakha. Hwnkhe tabuk bihik bechara jaja mai ma chaya. Twi ma nwngya, bwsaini bagwi mokolni mwktwi yorwi tongjajao. Bwsai kaham wngwi bo hamya wngwi bo bwsai bwlwna. Hwnkhe mwkhang nugwi tongnani muchungo bwswkango. Hwnkhe tabuk boni bwkhaktwi kobokha joto Tiprasa Hyderabad o tongnairok. Sohodev Debbarma no nukha hwnkhe romwi hai khe ba contact number rwnai, o contact number o, bini contact number o phone khaihorwi romwi tondi. Hai khe ba borokno mane police ni yago yaphari rwdi hinwi borokni khuktwi khwnai mankha. Khe tei waisa ang bono swngpio nai hinkhe tabuk Tiprasa rok ayang nugwi tongkha, nwsaino nukha hinkhe romkha hinkhe nwng bobo hai khe bono tubuna da tamo bobo hai khainai? Bono nogo kiphilwi tubuna muchungo. Tei masa bwrwi bai swkagwi. Hwnkhe tai masa bwrwi no nwng tamo kok kwcharnai? Bono bo. Nwng bini bagwi tamo sanai? Bini bagwi bo bono bo o kagwi rohornani bagwi ta o bwrwino. O bwrwino kagwi rohornani bagwi. Bwsaino tai waisa kiphilwi manani muchungo Onimika. Hwnkhe obo haino chini takhuk Sodev Debbarma. Tei masa nwng logi o twlang thangmani bwrwino swkagwi rohordi nogo kwchang kwchang nini bwsa iko. Tabuk ekdom borokni rwngnogo thanani, kolok kotor wngnani, porinani jora wngwi tongkha. Tei masa khoroksa tongo, bo wngkha kulumni bagwi chwng phunugwi manliya, bo wngkha kulumni bagwi bisinao kwlaijak. Hwnkhe tabuk chwrai kaham kaham omoswk torwi tongkha. Norok nukhuna hasini joto lukurok Tiprasarok nahadi. Omoswk kotorno khibiwi kwlang thango, kubun bwrwi twlangwi kharwi thangkha Sodev Debbarma. Uanama singcha. Tai chini background no nukhuna iko nok, borokni nok. Bebakno swkagwi, swbaiwi choli langkha tai masa bwrwi bai. Hwnkhe bechara jaja tabuk bihik. Mokolni mwktwi bai kwngtwi bai khlaiwi totra thangya chanani tabuk thunani mwktwi thangya. Bwsaini mwkhang nukthok nukthok wngwi tongjajao. Belai kheno kha khamjaknai mangpili obo hairok. Nukya, nukha, siya, sika, obo hairok Tiprasarokni society o obo hai mamang wngwi tongbaikha, belai kheno rugi hamya. Chwng wai rwai chwng masa o phunukna muchungya mangpili wmtwirokno. Wmtwirokno phunukna muchungya phano tamo hwnmale belai kheno khairok susur wngwi tongjajakha. Chwrai jora kho, chwrai jora kho borokni tabuk. Tabuk borok nok nukhung kaham khlaiwi, bukhukni khlaiwi, kaham songsar khlaiwi, kwchwng khlaiwi, bwsa bwtwirokno pori rwui, unukti khlaiwi twlangnani jora. O jorao bihikno tabuk yathek tansujak tabuk mokolni mwktwi kakya. Takhuk Sodev Debbarma, nwng nugwi tongkha hwnkhe nwng kiphilwi phaidi, tei masa bwrwino bo nwng swkagwi nwng tei waisa nini first ni, nini prothom ni, nini hik baino nwng yak mili phaidi. Abo se norokno kobogo. Hwnkhe paithago nwng tai tamo kok sanani muchung sagradi musurokno. Ang khe ba anang su o chwla nang agi bo hamya nukya do, nukya wngkhe ang twi tongjao. Ang no chalok jao, ang no khlaiya. Bini para thana poito sang rang ri chalok tongjao. Hwnkhe kaham hinwi tongmano ta hamya se wng thangkha, ang bo ta khaisina hwnwi tabuk. Hwnkhe o bwsa bo lengmang tongo, lengmang tongo. Abo bo charwna kharwnani eko tak moso bo kwrwi, berma bo kwrwi, bong nukhungo aswk khe khiklai kwlang bro. Aborok norok bibsona khaidi ta. Bupha bo kwrwi hinkhe bo nugwi thangna bwla hwno bupha kwrwi. Oro se mairung khogwi bosta thaisa gari dai twlang phaio. Aswk bihiya. Bo bwrwino charwino ta. Oro wngkha bo tongmani, tongphuru bwta nukphu, bwta saija hwnta. Eko nini nwsairok ba nono rang chalokya ma bwrwi twi salka nok bara nai tong bwle hwnwi sakha hwnkhe no bwtano aro tolliya bokhorok phatirwi bui rwi rohorkha. Rwi rohorkha khe buma song chwngno sao kalbari thangma. Chini bwsano ba okrano bwtano alka bwrwi twi yang nahadi ama nokrok thuna bo kwrwi chana bo kwrwi ang nugwi o. Odino aswk kwchangma aswkma ngai phaikha ang bong nukhungo bongni bwkha nugwi ang aswk bongno palai tong. Hwnkhe aswk talo alka jaga se thangkha. Hwnkhe ba chwng abo bo chwng sai miya, miya bini bai obono phone khai khe buskang. Hwnkhe miya se khe ang bo bai kok sai nai hinwi phone khai phaikha diba jora cha. Khai phaimani phone yachakya. Hwnkhe horo khe ang mokjwrai thang tongo. Geleng geleng geleng, "O nana," hinwi hino, "Tama?" Wngkha chini o chwrai ba bwrwi tubui se Hyderabad o phaiwi ang agi tongwi phaimani o bara o, o wngkha aro kam khai pho hwnkhe sabo Hyderabad o phai phai hinwi ang swngmani omo sabo hinwi phone ri wngkha. Wngkha rwi rohorkha, wngkha photo rwi rohorkha, ang khe la nang phaiyong se. Hwnkhe bo o phaina phuru bo, bo saha bo, "Bai, ang phainani ano rang rohordi," hwnkhe bo rang 3000 rwi rohorwi borok thangma kok miya bo sama ta. E hai hin saha bo miya. Hwnkhe bo hwnphu, ang tabuk buini bihikno twi phaikha. Ang tabuk bono twi phaimani bo kunu wng thangkha khe borok pheso kwlaina da, ayang ta sahodi hinwi saphu bini bai no. Ang bwrwi tubumano sahodi hinwi ta. Hai hin sahodi bini bai miya horo. Chwng horo Huijagwi, huijagwi omo hai khe samung khai tong ta na? Khai tong ta na. Khai tong ta bo. Hwnkhe abo bo kami kwlai bo? Bo, bo abo de. Obo nongni abo? Khumtaiya. Khumtaiya na? Hwnkhe o chwlani kami hwnkhe? Chwlani kami khe Khulai school gana o no. School na, Sohadeb Debbarma. Sohadeb no. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung ba Sukolokhi ta. Sukolokhi na? Nwng khe bini nana kwlaio? Ang bini nana ta, ani bwsa okra, bwsa okra ni bwsa, bupha bo thwijak tabuk. Bupha bo thwijak. Buma bo thwimani bwswk balukha? Bisa se kan naikhile ko tabuk chaisa khainani kunu upai kwrwi le. Aswk kwrwi ta na? Kwrwi. Nugwi thangna bwle bo. Tere dini bara mairung se boi se nugo. Kebo nokni borok nukya do. Phaiwi bosta dai. Mairung bosta thaisa tere dini bara. Chuba phaina le koi. Twlang thang paio. Chwng to bo kunu hwnya bwle. Ahai khe rok nai di. Abtwi borok rok bai nwng tong nai. Takhuk Sohadeb Debbarma bai Animika Debbarmani o bahaino nukhung khalaiwi borokni songsar kaham wngwi tongmani, hwnkhe tabuk kubun bwrwi twlangwi takhuk Sohadeb Debbarma Hyderabad o kharwi thangmani mangpili. O mangpilikno no chwng tini cherwi naituk laikha tei salaikha joto lukurokno phunuknani bagwi. Hwnkhe tabuk bini nana paithago tamo kok kwcharmung tongnai? Sagadi. Ang ba bini o borok twlangmani no, bini bwsaini aro kai phaithung, bo bihikni aro phaithung, ang o kok no ma sa ta. Dera to borok to dera o na, haiya da. E abono ang tabuk. Mane janja ja nogo tuni ri thang, nwng nogo ri di bwswk na. Bihik bai phaidi hai ta. Nini bihik bai nwng phaidi ta. E hai ta ang. Norok khwnai mankha na borokni nukhungni bisingtwi bini nana swrai swrai no sai khwna rwkha. Prothomni mai khlai no mai khlai, hai khe bo prothomni bihik no bihik. Nogo kiphilwi phaidi. Tabuk bwsa babu hwnwi chirikhogwi tongkha, tabuk chini mangpiligo, chini social media o chwng twlang ragya wngwi tongkha. Phiya bini umor sokchwiya kho, social media o bono dawi bo maya kho, bini bobisho tongo, bini thinang tongo. Hai phano bwkha tikiya, babu, babu hwnwi khop tam ringwi mai masa yangwi tongkha hwnwi sai tongjak kha. O bwkha belai kheno mokolni mwktwi phaio, omo hai bwsa bwtwi rok tabuk kamang mokolni mwktwi phaimang. Hwnkhe tinini bagwi aswkno mangpili wngswtwng, hasteni joto lukurok, Hyderabad o tongnai joto Tiprasarok nugwi tongkha hwnkhe Sohadeb Debbarma bai Momota Rani borok kwnwino nukha hwnkhe norok romdi tei kokduk twi norok kwrwngdi tei hai khe bongno police ni yago yapharwi rwdi, abo se borokni nukhungni bisingtwi koimung. Hwnkhe tinini bagwi aswk jora tong wngswtwng mangpili nai tongnairok comment ni bisingtwi swnghordi, nai tongnairokno jotono hambai khulumkha.